Rok aste aste kai hapde. Health, water and sanitation, everything that comes. এদিকে একটু সাইড। দাদু, স্যার। Chwng oro chini Tipra Mothani horoni candidate, chini Vice Chairman Tipra Mothani Mwchang Ananta Debbarma, Halhali Asrambarini tini oro nomination joma rwkha. Tai chini Tipra Mothani youth leader Sohil Debbarma, bo Ramchandra Ghat ni hwnwi tini nomination oro joma rwkha. Hwnkhe chwng jotono puito khlaio, chini thansa ni mario Ramchandra Ghat, Halhali, Asrambari joto je voter rok borokno vote rwui, thansa ni mario rwui borokno successful khai borokno bwthai thairi tubumani hwnwi. Aboni bagwi chwng jotono kobogo Bubagra je naimani thansa. Thansa kaisano lama jeta chwng chini Tipra rokno thansa khe tonwi chwng success wng mannai. Aboni bagwino tini o thansa ni mario jotono ang koboknai, joto je vote rwnai, joto boni age je wngwi je vote rwi manai, borok ang jotono koboknai, chini o mario thansa ni mario rwui chwngno flying colour khai tubudi hwnwi. Belai khe hambai.